marge omer non ti vedo più ma che bella che sei si anche tu sei bello tulipano e loro vogliono tutti vogliono tutti l'attenzione che ci sta i viustelli non ci stanno più sta divertendo eccola quella con le macchiettine e beige che piaceva a te ha calzato pure lei le orecchie sembra pure lei una lupetta piaceva pure a mia cugina sarah lei è vero bella ho trovato una polpetta si come bellina ma tu sei dippi, sei dippi grande sei ma che fai